Хас биирдии киһи ис кэрэлээх. Бу санааны Клавдия Ильинична Максимова Сайыына аатынан уһуйааҥҥа куйаар булгуруйбат тутулун кытта сэргэ тутан билиһиннэрэллэр. Ис кэрэ айылҕаттан айдарыллыбыт, өбүгэттэн утумнаабыт ис кыах, дьоҕур, ийэ кут өркөн өйө кыаҕа буоларын билиһиннэрэллэр. Ис имин иһиллэнэн, бэйэ кутун кыаҕын уһугуннаран, чэлгитэн, сайыннаран, ис кэрэтин тас күөҥҥэ таһаарбыт киһи саргыта салаллар, кэскилэ кэҥиир, сырдык суолга үктэнэр. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта ол умсулҕаннаах суолунан айаннаан иһэр ис-иһиттэн чап-чараас иэйиилээх, истиҥ мичээрдээх, элбэх оҕо иһирэх ийэтэ, кэрэҕэ аһаҕас Инга Хамаганова. Алманы 2004 сыллаахха кэлбитим. Сайына курсугар бастакы тирэх билии диэҥҥэ сылдьыбытым. Ол кэннэ эмискэ уларыйыы бөҕөтө буолбута. Ото тирэх билииттэн диэн киһи бэйэтигэр үлэлэниэхтээх диэн саамай сөхпүтүм уонна өйдөөбүтүм диэн Киһи сахата уһуктар диэн. Мин олох били этэргэ дылы били нуучча оскуолатыгар көстөҕүм дии. Онно оскуоланы нууччалыы бүтэрэн маннык үчүгэй сахалыы хаҥарбат оҕо били туох дии лиһин атын тугунан баран хаалбытым ол онно били хайдах бу мин били сахалыы курс кэнниттэн били сахалыы иһиттэри сахалыы оһуору көрөр буолан хаалбытым дии ону олорон эрэ оҕобун эмтэр ылан соһуйар этим дии хайдах маннык буолан хааллым били урут били инники наадыйбат этим буолла дии ол иһин эй бу сайынаҕа сылдьаммын маннык буолбуппун диэн бүттэн аһаа үчүгэйдөөбүтүм Уонна туох сахалыы ыраастык саҥара сатыыбын. Быдан билигин дьиэбэр саха диэн этим уонна биириин эрэ оҕолонуом диэн этим хэп ырбаа били оҕоломмокко каартаан дьонтон дьэ түөрт оҕо субуруччу кэлэн олох эмиэ соһутан диэбит курдук дии Ийэм бэйэтэ элбэх оҕолоох эмиэ алта. Мин була билигин биэс оҕолоохпут. Эмиэ Сайынаҕа кэлэн барда ол суолбут арыллан диэбит курдук дии саныыбын. Уһуйааҥҥа кэлбит курсааннар өбүгэ утума, мындыра, кыаҕа хаанынан бэриллэрин итэҕэйэн, төрүт утум дьоҕурдара таарыллан, арыллаллар, үүнэн-сайдан бараллар. Бэйэ омугунан астынан, киэн тутта, өбүгэ үгэһин, сиэрин-туомун үөрэтэн, күннээҕи олоххо тутуһар буолаллар. Бу оттон ол сайынаҕа сылдьыахпыттан ыла били сахам уһуктан, кыра-кыралаан дьиэбитигэр сахалыы кэпсэтэр буолбуппут. Дэлби сахалыы иһиттэриин хомуйсар буолан хаалбытым ээ. Кытыйа урут олох ону наадыйбат буоллаҕым дии. Кытыйалары сахалыы астыыр буолан хаалбытым аны баахыла хаһан да оҥорбот иһит буламмын ол баахыла астыыбын дии лэппиэскэ оҥорор буолбутум онтукпун билиҥҥээҥи дылы килиэп оҥостон олох почти күн аайы диэбиккэ дылы оҥостон сиибит наһаа үчүгэй минньигэс уонна чичи сахалыы астыыр буолбутум көбүөрдээх лэппиэскэ хамтым эмиэ оҥорооччубун уонна онтон буллаҕына Ами наһаа дьиктибин маны хадыр барыта параллельно аһыллар курдук сөп. Бу иистэнэн барбытым кыра-кыралаан дии аһаҕалаан. Аманы бу отол сайына сылдьан баран били кыыспынан бириэмэннэ сылдьан иистэнэр буолан хаалтым сөп. Кыра-кыра ону маны уруһуйдаан баатиэ киин барытын боруобалыы сатаабытым сөп. Онтон бу кэлэн кэнники кэлэн бу сиэлинэн үлэлииргэ үөрэннибит. Сиэлинэн үлэлээн көбүөр тахсыбыта ыһыахха диэн оҥорбуппут. Бу буллаҕына уже туох баайыы испиисэнэ Синньигэс баайдык быа оҥорон баран исписэнэн маннык баайбытым. Тэнник кыра-кыралаан барыта ааллан. иистэнэн, баайан, оҕуруоҕа онтон киирэн, бу буллаҕына бастакы хаппарым диэххэ дии замша уонна бу кожа эмиэ наһаа үчүгэйдик биир тыынынан тахсан тахсыбыта диэххэ дии бу була сукунаҕа дии сукунаҕа эмиэ тигиллибит оҕуруонан бу буллаана үһүс материалы бархат Онтон интэриэһинэй бу атын материаллары кытта атын-атын материалга маннык атын баайдык оҥоһуллар. Бу буллаана вельвет маннык бу кэнники наһаа олох баҕаран туран олох били өбүгэлэрбит ол кычымнарын көрө-көрөбүн олох хайаан да бу вышивкалыы үөрэниэхтээхпин сахалыы диэн хайаан тураммын кыраттан да аҕалаан диэбит курдук кыракый сумочкаҕа маннык наһаа үчүгэйдик таҕыста. Онтон кэнники соһуйабын бүтэрэн баран били обычно сукунаҕа эн оҥороллор дии онно өссө чэпчэки буолла була ол вельветка хайтан маннык оҥорбуппунуй диэммин хаппырыыс материал була дии хаста да көтүрэ көтүрэ манна хата таҕыста дии Хэп онтон онтон буллаҕына бу туоһунан дии туоһунан тууйас Хаҥаласка баран үөрэммиппит сөп. Үөрэммиппит оҥорбуппут, тикпиппит бэйэбитигэр, онтон бу уже бэйэбит үөрэммиппитин хайааммыт бэйэбит уже тикпиппит аха. Сөп аны көмөлөккө бэлэхтээбиппит. Манна кэлиэм иннинэ олох истэммэт этим. Инньэни олох туппатах. Онто ити биир-биир итинник хапаҕаттан халҕанан диэн үбүгэ дьарыктара тахсыбыттар диэн эн эн илиигинэн бииртэн биир кэрэ оҥоһуктар. Онтон ити халҕыы хайыннараҥҥын ти араас оҥоһуктар оҥорор буолбуккун ди ол онтукайдаргын кэпсиигин. Аха бу брошьтар ди. Тоҕо сибэккилэри оҥоруохпун баҕарбытым. Сибэккилэри онно араас материалтан оҕуруону кытта Оҕону кытта аттаран бу маннык бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэллэр үчүгэйдик көстөр дии саныыбын. Эми араас материал таҥас да буолар, баайан да оҥоробун, то есть барытын техниканы барытын тутта сатыыбын дии. Кожанан эмиэ оҥоро сатыыбын. Ис кэрэ ис санааны кытта быстыспат ситимнээх, ис санаата ыһыллаҕас киһи тыла-өһө, үлэтэ-хамнаһа, олоҕун илгэтэ эмиэ оннук буолар. Бу уһуйааҥҥа бэлиэтииллэринэн үүнүү-сайдыы, уларыйыы, бастатан туран ис санааны ыраастааһынтан, сааһылааһынтан итиэннэ күүһүрдүүттэн саҕаланар. Кырыымпаҕа төти үөрэнэн иһэбитти үөрэнэбин диэххэ дии. Ырыа тойук хайдах кэлбитэ? Урут ыллааччыгын да онно? Урут Отон ийэм били кыра дьон ийэм оһох иннигэр көтөҕөн олорон ыллыырын өйдүүбүн һэ. А так эбээм мин бэйэлэрэ ырыаһыттар бөҕөтө буллаа диим. Эбээм эмиэ биир ырыаһыт тойуксут киһи. Ол иһин тэйим би туора иһин би кинилэртэн хааллаҕа дии. Һэп. Только той сахалыы диэн оннук анаан-минээн ыллаабат этим. Ону сайына кэнниттэн ол кыра уолум көтөҕө баран ыллыыр буолан хаалбытым. Ону наһаа эмиэ били сөҕөбүн дии. Ол эмиэ арыллан хайыыр эбит дуу диэн. Эмтэр олорон ыллааччыбын. Наһаа дьикти. Онтон кэнники бу били курстарга сылдьан көмүс дорҕооҥҥо сылдьыбытым. Онно ити оһуохай таһаарарга эмиэ үөрэммитим. Оскуола сылдьан били группалаах этибит, это бөлөх дии, сахалыы үҥкүүгэ сылдьыбытым. Онтон улаатан баран суох буолла дии. Онтон билигин бу курска кэлэн баран эмиэ били ыһыахха кыттыбыппыт дии. Үҥкүү, саха үҥкүүтэ диэбит курдук. Оннук кыра-кыралаан барытыттан бэрсэллэр. Аныгы түргэтээбит балысхан олох тэтимигэр киирэн, киһи барахсан үрдүнэн-аннынан көрөргө-истэргэ, көтүмэхтик үлэлииргэ-хамсыырга, тугу барытын ааһан иһэн оҥорорго, толкуйдуурга, ааҕарга, аһыырга күһэллэр. Ити туох да мөккүөрэ суох киһиэхэ охсуута улахан. Итинник долгуҥҥа оҕустарбакка, киһи тугу ылсыбытыгар барытыгар бүтүн бэйэтин, өйүн-санаатын, сүрэҕин-быарын, иэйиитин уган туран үлэлээтэҕинэ, айымньылаах үлэлэнэр, айымньылаах олохтонор. Ити буолар, сирдээҕи аналгын толорон, бэйэҥ кэннигиттэн сырдык суолу, сырдык ааты хаалларыы диэн Сайыына оруннаах быһаарыы биэрэрэ. Ыһыахха сыһыана, көрүүтэ хайдах уларыйбытын туһунан Инга маннык кэпсиир. Ыһыах диэни эмиэ улаханнык суолталаабат буоллаҕым дии. Били таах бырааһынньык курдук эрэ сылдьар этибит буоллаа дии. Онтон билигин уже бу уһуйаан үөрэҕин ааһаан уже атыннык быдан атыннык ылынабын. Өбүгэлэрбит били өбүгэлэрбитин кытта ситим саамай сахалар күндү бырааһынньыктара буоллаҕа дии. Ол күҥҥэ кинилэр били кыһын этэҥҥэ туораан айыыларга махтаналлар. Махтанан улахан ыһыах ыһаллар. Кыһыны быһа бэлэмнэнэн дии таҥастарын-саптарын, астарын-үөллэрин ырыаларын тойуктарын барыларын барытын ол ыһыахха диэн бэлэмнээн хадары күн кэрэ кэһии курдук ыһыахха барытыгар тахсар буолуохтаах диэн аан аартыкка туруом диэн аан маҥнай бэйэҕэ үлэ бөҕөтө уллаа дии кыбыстар этим аан маҥнай билэр дьоммун көрүстэхпинэ хайдах буолуой диэн билигин буллаана били суолтатын өйдөөн дии уже турдахына киһи оннукка наадыйбат буолар. Бу ыһыахха бырааһынньыкка кэлэн иһэр дьону, сахалыы таҥастаах иһэр дьону көрөн били көрсөҕүн. Автобуска били туох баҕай дии анньаһан, пробка бөҕөнү ааһан, лайаан иһэр буоллар, ол ону дьэ кинилэри үөрэ-көтө көрсөн маннык үтүө баай тыллары саҥараан дии көрүстэххинэ наһаа үөрэллэр наһаа үөрэллэр астыналлар онтон сахалыы иин таҥас кэтэн били барыта таҥастаах толору турдаххына остуоруйа дойдутугар кэлбит курдук аан бастакы бэйэм инник ааһар барым ровно оннук этэ били боростуой таҥастаах кэлэн аан маҥнайгы сылбар Аны кыргыттар апараҥас маны былаачыйалаах тураллар, аны кинилэрдини ааһарын наһаа үчүгэй этэ. Алгыстарын истэн дии, киһи санаата көтөҕүллэн, хайда эрэ бу ыһыахха кэллим диэн уже атыннык хайда эрэ ылынаҕын дии. Аамай күн муҥутаан турар кэмэ дииллэр дии. Онно айыыла саамай үчүгэй кэмнэрэ. Ол иһин хас биирдии иннитиннэ кэлбит киһи Өбүгэтин кытта ситимнэһэр, ситимэ күүһүрэр уонна оттон өбүгэлэртэн алгыс бөҕөтө кэлэр буоллаҕа дии. Онно дальше оннук ыраастанан, айарга тутарга туохха эрэ тугу эрэ айарга тутарга суоллар ыллаан дии барар диэн Кэнники бириэмэҕэ сахалыы таҥнан кэлэр дьон наһаа элбээбит этэ. Уонна просто били кэнники дьиэ кэргэнинэн олус элбэх дьон кэлэр. Уонна бары олох кыралар да улаханнар да сахалыы таҥастаах кэлэллэр киһини үөрдэр. Ол аата кинилэр үлэ бөҕөтө барар, били быдан дьон ыһыах диэни суолталыыр буолбуттар диэн киһи уже бу үлэ түмүгэ көстөр дии. Уонна сылтан сыл аайы ити ураһабытыгар эбэһээт бары аан маҥнай бу биһи туохпутун аан аартыгы аастылар да ити туохха бараллар сиэр-туом диэн ыраастаныыга уочарат бөҕөтө буолар. Ол аата үчүгэй үтүө дьайыытын билэллэр буолаа дии. Уонна сыл ахсын дьон онно кэлэ турар ини биир. Кэрэни кэрэхсиир түгэҥҥэр таптыыгын, тапталы сыдьаайар түгэҥҥэр дьоллооххун. Ол аата кэрэ, таптал, дьол, айылҕа чэлгийэр тэтимэ, туруга быстыспат ситимнээхтэр эбит. Инга бу уһуйааҥҥа ылыммыт сырдык санаалара кини көмүс чыычаахтарын оҕолорун иитиитигэр көмө-тирэх буоларын бэлиэтиир. Это мен оҕолорбун төрөөн баран сразу ханыыр этим оҕолоннохпуна оҕолорбун били наһаа необычный ба омук ааттары биэртэлиэм мин диир этим кыраһыабай бааһып онтон оһох манна дьон уже барыта сахалыы буолуохтаах диэн бары сахалыы ааттаахтар онно сахалыы кэпсэтэбит ыһыах аайы бары сахалыы таҥнаан оҥостон барабыт. Бииргэ тутуспутунан кыыһым булаана улахан кыыспыт була Инна ити туохха хомуска оонньуур эмиэ музыкальнай школа сылдьар онно ол тойуктуур ыллыыр үҥкүүлүүр барыта үөрэнэрдии Кыыһым кыра кыыспыт былаана Күннэй художественнай школаҕа киирдэ быйыл. Кини былаа кыратыттан били миигин кытта тоҕо эрэ бу туохха сыһыаннаах иискэ эмиэ кыра саатан бу сиэлгэ эмиэ били хата олорорбун көрөн үтүктээр этэ оҕуруолну биэрэн кэбистэхпинэ просто эмиэ ону маны оҕуруолуур бу маннык эмиэ бэйэтэ резинка бэйэтэ оҥостубута Итинник онтон биирдэ эмит хам-түм көрдөхө били уруһуйдарын иин көрдөхө сахалыы оһуор иин бэйэ оҥорбут буолааччы, түһэрбит буолааччы. Манна биһи үөрэнэ кэлэбит буоллаа дии. Ол иһин хас биирдии тугу тургутун оннук көрөбүн билэн. Ол ыараханы ааһан киһи аастаҕына киһи сайдар. Сырдыгынан тахсыахха наада буоллаа дии. Хас биирдии олох тургутуутун сырдыгынан тахсарга үөрэнэбит, үөрэнэбин диэххэ. Үөрэнэ сылдьабын. Киһи итэҕэлин булан быдан уоскуйа. Урут билэхадара тугу эрэ сүтэрбит, тугу эрэ көрдүү сылдьар курдукун сөп. Иһин эмиэ араас туохтарга сылдьыбытым. Нууччаларга да сылдьыбытым, церковьтарга, буряттарга да сылдьыбытым. Тугу эмэ көрдүүр курдуккун олох. Ол кутун көрдүүр буоллаа дии. Манна кэлэн бу отой уоскуйан хаалбытым. Ээ, бу баар эбит диэн. Булбуттуохпун бу күннээҕи гынаары тутта сатыыбын. Ол итэҕэлбит дии, итэҕэлбит бу аспытыгар, бу саҥарар саҥабытыгар, үлэбитигэр, ну, испитигэр, куспутугар дии барытыгар баар ол барытыттан итэҕэлбит буоллаа дии. Кэнники буоллаа маннык дии саныыбын дии. Саха сахалыы били оскуоланы хайаан көрдөххө дии оҕо сахалыы оскуола аҕыйах дии оҕолорбут аны сахалыы олох хаҥарбаттар кэриэтэ дии ону били сахата тааһан бара турар дии тыраанныыбын бу айы кыатар үлэлии сылдьабын саха оскуолатыгар ону Ону була өссө сахалыы иис баар буолуон наада. Ту уопсайынан саха киһитэ дии. Сахалыы ити эмиэ наһаа туох эбит. Иис бу хайдах киһини эмиэ били ситимниир дии өбүгэлэрин кытта. Сахалыы саҥарабыт, сахалыы иистэнэн эбэтэр эркиэ була сахалыы тугун эмит уһанан дии. Оччоҕуна били туохпут сүппэт курдук буолуох буолуох курдук дии эбит диэн хайдара. Миэхэ ол хотордоото кэллэ диэххэ. Урут оччо хайаан наадыйбат этим. Ол иһин ылсыахпын баҕарабын кырдьык сахалыы иискэ ииһи ханна эрэ наһаа үчүгэй баһылаабыт киһи диэммин. Истиннэххэ онно киһи били уоскуйар, киһи били бэйэтэ бэйэтигэр көмөлөһүөн сөп диирдии санана, бэйэтин салайынан. Ол иһин бу тиэмэтэ дьоҥҥо бу бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын булан иистэниҥ дии тугунан эмит дьарыктанан кэрэни элбэтэн үтүөнү үксэтэн диэбит курдук киһи чэ истэн онтоо кырдьык уоскуйан налыйан санаата да сырдыыр сааһыланар наһаа көмөлөһөр эбит уопсайынан истэн киһи дьарыктаах сөбүлүүр дьарыктаах буоллаҕына олох атын киһи буолар эбит диэн. И манна иһин биир ылын да мээнэ кэлбэт сир. Улахан кыһалҕаҕа ылларбыт киһи эрэ диэбит курдук эбэтэр туора итэҕэл көрдүү сатаан дии. Кэлэллэр дии. Ол курдук холобура киһи олоҕун уларытыан баҕарар буоллаҕына тугу эрэ уларытан уларыйыан баҕардаҕына эрэ кэлэр дии саныыбын. Көрсүбүт дьоммун ыҥырыахпын наһаа баҕарабын. Маннык туох баар, киин баар маннык доруобуйаҕытын тупсарарга дии. Билигин онно тем более наһаа стрессовай туох олоробут дии кэмҥэ. Ол онно туһалаах бөҕөтө буоллаа дии. Өрөбүлээх олоро мин кэлэммин манна ол этэргэ дылы бу урукку кыһалҕаларбыттан дии босхолонон хомус сатерапияҕа сылдьан дии ол аата үс куппун ыраастанан дии өйбүн-санаабын сааһыланабын буор куппун тупсарабын биллибэтин иһин чараас эйгэ үлэ барар эмиэ ол аата куп дии куппар эмиэ үлэ бэйэтэ барар буоллаа дии Киһи бэйэтин чэбдигирдэр туһугар, олоҕун тупсарар, тупсарарын туһугар ити кыргыттар үлэбэ үлэлии дьыллар была дии. Табаҕар эмэтэ өссө атын чэгиэн туруктаах дьалларыгар бу мин санаабар саамай бу атын манна кэлэн баран бу итэҕэлбит манна баар эбит диэн итэҕэлбин мин буллаҕым дии. Ол туһугар итэҕэлбит итэҕэлбит сүппэтин, сүппэт симэлийбэт туһугар үлэлии сылдьар дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Өссө да оттон бу орто дойдуга сырдыгы, тапталы, кэрэни аҕала турдуннар. Бу уһуйааҥҥа кэлбит курсааннар Сайыына айан-тутан хаалларбыт үөрэҕин саха итэҕэлин кытта дьүөрэлии тутан, баары хайдах баарынан ылынарга, инникигэ эрэллээх буоларга үөрэнэн, айыы киһитэ буолан кэрэни кэрэхсээн, айан-тутан, үтүөнү үксэтэн, аһыныгас санааланан, көмүскэс сүрэхтэнэн, айылҕаны тыыннааҕымсытан, харыстаан, киниттэн көрдөһөн-ааттаһан, сахалыы үгэстэри, сиэри-туому тутуһан, үрдүкү тапталы үүннэрэ, айаннаан иһэр аартыктарыгар айар-тутар аргыстары, алгыстаах айаны баҕара биэриибитин түмүктүүбүт.